Profe, ¿es usted? ¿Qué hace usted aquí en los cafetales? Sí, soy yo. No creas que todos los maestros se la pasan en su casa solo viendo Netflix en estas vacaciones. También habemos maestros que nos ponemos a trabajar y aprovechamos el tiempo libre. Si eres maestro o maestra, coméntanos a qué otra cosa te dedicas en estas vacaciones.